Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali dan selamat datang bagi teman-teman yang baru menemukan channel Wahyu USB ini. Masih tetap bersama saya Wahyu Still in the Garden. Apa kabarnya teman-teman semua Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat Terasa juga ini sudah memasuki bulan Ramadan ya Semoga puasa kita lancar dan diterima oleh Allah Subhanahu ta'ala Amin Oke kembali lagi kita akan mereview Anturium Jemani Kali ini ada Anturium Jemani Kobra Besi Oke seperti apa ciri dan karakter dari Jemani Kobra Besi ini Yuk langsung saja ke videonya Nah ini dia si anturium Jemani kobra besi. Nah seperti ini tampilannya ini sudah lumayan besar ya. Sudah mau jadi indukan juga karena sudah beberapa kali tongkol meskipun tongkolnya ini masih kecil ya belum sempurna. Karena sudah beberapa kali tongkol juga belum jadi ini masih belajaran. Oke, kita lihat untuk daunnya ya. Ini untuk daunnya, dia teksturnya kasar, seratnya lumayan kasar juga. Ini termasuk serat yang rapat juga. Kemudian warna daunnya, dia hijau tua mengkilap ya. Ini teksturnya kasar, seratnya lumayan ya, lumayan rapat juga. Daunnya juga tebal, tulangannya dia menonjol ya, terutama tulang utamanya. Oke, kita lihat untuk bagian batangnya. Nah, untuk batangnya sendiri memang bel, bukan termasuk yang batang pendek banget ya. Dia batangnya pendek tapi ya sedikit panjang gitu ya, tidak terlalu pendek banget. Terus kemudian ini ada mata batangnya ya warnanya hijau. Muda Eh, ini jadi memang untuk batangnya warnanya hijau ya, hijau. Terus kemudian memang cenderung agak sedikit panjang ya, tidak terlalu pendek batangnya. Pangkal daun dia lebar, dia naik ke atas semakin lebar. Ujungnya membulat ya. Meskipun ujungnya dia runcing tapi membulat ya. Pucuknya itu runcing tapi bentuknya membulat. Daunnya dia Cenderung lonjong, ya. Jadi, bukan yang lebar banget, tapi lebar lonjong. Oke, ini ya, dari bawah dia naik lebar lonjong. Ujungnya pucuknya runcing, tapi membulat, ya. Oke, kita lihat ini sekarang, dari sebelah sini. Ini untuk tampilannya, memang dia keren. Karena memang teksturnya dia kasar, daunnya roset juga lebar lonjong. Nah, seperti ini nih teksturnya ya kasar. Dia ini karena memang masih masuk variannya, kobra ya, tapi e, bentuknya ya bentuk kobra, bentuk kobra cuma dia tidak terlalu meliuk ya pinggirnya, pinggir daunnya tidak terlalu meliuk cenderung lonjong Nah kalau kita lihat sekilas ini secara tampilan itu mirip-mirip seperti titan ya Karena sama-sama hijau tua mengkilap seperti ini daunnya Kalau titan kan juga dia mengkilap Cuma kalau titan itu meliuk ya Kalau ini agak sedikit lurus-lurus lurus saja Jadi memang tidak terlalu banyak liukannya ya Pangkal daun dia lebar ke tengah dia semakin melebar lonjong Terus, ujungnya juga membulat. Batangnya memang tidak terlalu pendek, ya, berwarna hijau. Pangkal daunnya dia juga sudah lebar, ya. Ini di bagian belakangnya seperti ini, naik ke atas cenderung membulat, tapi memang pucuknya dia runcing, ya. Ada runcingannya, oke. Nah, ini ya, daunnya tebal, teksturnya kasar. Tidak terlalu meliuk juga Tidak seperti kobra-kobra Seperti biasa ya Kalau kobra-kobra yang lainnya Katalog atau yang varian yang lainnya Itu dia memang eh, Lebih meliuk ya Tapi ini bentuknya ngobra Cuma dia pinggirnya tidak terlalu meliuk Cenderung lonjong Lebar lonjong secara tampilan memang ini keren ya mantep keren karena memang dia roset teksturnya juga kasar daunnya mengkilap ya wah ini juga bagus ini bisa dijadikan salah satu koleksi ya bagi teman-teman semuanya cuman ini kobra besi Oke, itu tadi kurang lebih sedikit informasi ya, review mengenai jemani kobra besi. Semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya, seperti biasa kritik, saran, masukan, ataupun revisi tambahan dari teman-teman semuanya. Silahkan bisa teman-teman tulis di kolom komentar, ataupun teman-teman yang pengen sekedar sharing-sharing aja, menanyakan seputar anturium atau pengen membeli anturium jemani ya. Silahkan bisa menghubungi nomor WA saya ada di deskripsi. Oke, sekali lagi terima kasih, semoga buat. Rasanya lancar, tetap semangat, ya! Tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.